إن الشمس والقمر لا يخسفان لموت أحد ولا لحياته, элира пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Малх, бутт лацар хуьлуш ма дац, кху дуьнен чуьра цхьаъ веллера аьлла, я цхьаъ дуьнен чу ваьллера аьлла. ولكنهما, делахь и малх, бутт лацар ду-кх, آيتان من آيات الله, Делан аяташах, Делан билгалонашах цхьа билгало ю-кх иза. ТӀаккха цу хьокъехь дерг дуьйцуш иштта билгалдаьккхира пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, малх я бутт лаьтташ лело дезарг. Цо элира: فإذا رأيتم ذلك, шайна и малх, бутт лаьцна гича, فادعوا الله, АллахӀе доӀанаш делаш, وكبروا, АллахӀ воккхавелаш, Аллаху акбар бахарца, وصلوا, ламаз делаш, وتصدقوا, сагӀанаш дахалаш. Кхечу хьадисехь кхин а сов тӀетуьйхира: فافزعوا إلى ذكره, и Дела хьахаваре сихо елаш, ودعائه, Цуьнга доӀа даре, واستغفاره, Цуьнга шайн къиношна гечдар дехаре. Иштта кхин а тӀетуьйхира кхечу хьадисехь: омра деш, أن يتعوذوا من عذاب القبر, каша Ӏазапах шаьш лардар дехалаш АллахӀе аьлла. Иштта хӀара белхаш ду малх я бутт лаьтташ лайно лело дезарш: АллахӀе доӀа дар, Аллаху акбар бахар, ламаз дар, сагӀа даккхар, Дела хьехавар, Деле шен къиношна шена гечдар дехар, أستغفر الله وأتوب إليه бахарца. Каша Ӏазапах ша ларвар дехар. Ткъа кхузахь хьахийна долу и ламаз, малх я бутт лаьтташ деш долу ламаз, цуьнан шен кеп ю, цхьа кхин муьлхха а долу суннат ламаз санна дац иза. И муха ю цуьнан кеп аьлча, суннат дерг маьждигехь цхьаьна дӀагулбелла, жамаӀатехь и ламаз дина, цул тӀаьхьа имамо хьехам а беш. Иштта лелийнера иза пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен замангахь малх лаьттачу хенахь. Ткъа цу ламазан ша кеп, иза малх лацар суннат аьлла ниятца дӀадоьхку. ТӀаккха бисмал доьший, цул тӀаьхьа сурат доьший, рукуӀ до. РукуӀера хьалавеача, хӀинца сужуде ваха везачу меттана юха а дӀахӀуттий, бисмал доьший, цу тӀехьара сурат доьший, тӀаккха юха а рукуӀе воьду. Юха цу рукуӀера хьалавеача, тӀаккха кхидолчу ламазехь санна, хьайн шиъ сужуд дой, юха а бисмалан хьалагӀотт. ХӀинца а дуьххьара ма-дарра дийр ду-кх ахь. Бисмал деш, тӀехьара сурат деш, рукуӀе вахана, рукуӀера хьалавеача, юха а бисмал деш, сурат деш, рукуӀе вахана, рукуӀера хьалавеача, юха хьайн шиъ сужуд дина, эттахьаг дешна, дерза ду-кх ахь иза. Ткъа ХӀара суннат ламаз вайна юкъахь дӀатесна лаьтташ долу, наха лелош доцуш долу суннат ду хӀара. Хийла баккхийнаш гур бу хьуна шайн дахарехь и суннат цкъа а кхочушдина а боцуш. Мелхо а цу Далла дуьхьал баханаш масане бу шайн дахарехь хӀара суннат кхочушдина я дуй хиъна а боцурш. Ткъа хӀара суннат хьайна лиъначу хенахь хьоьга кхочушдалуш долу суннат дац. ХӀунда аьлча малх я бутт лаьтташ бен деш дац хӀара, ткъа малх, бутт лацар и вай карахь хӀума дац. И аьтто хьуна хӀинца баьлла, и хьайна аьтто баьллачера ахь хӀара суннат кхочуш ца дахь, юха хьайна и аьтто маца бер бу, я и аьтто болуш хьо кху дуьнен чохь хир вуй ца хаьа хьуна цунах дерг. ШолгӀа делахь, и малх, бутт лацар Делан билгалонашах цхьа билгало яра иза. Вуьшта аьлча, кху дуьненна тӀе да лерина долу, я кху дуьнен тӀехь хила лерина болчу баккхийчу хийцамашна хьалхара ишар яра иза. Ткъа и хир болу хийцамаш муьлха баланца, муьлха халонашца хир, цунах дерг вайна ца хаьа. Амма вайна хуург, вай ламазца, доӀанца, къиношна гечдар дехарца, сагӀа даларца, Дела воккхаварца, Дела хьехаварца, цу Деле вай дирзича, и бохуш болу бала дайдала йиш юй, иза хаьа вайна. Цундела а коьрта ду хӀара суннат дендар, хӀара суннат кхочушдар, алссам адамо хӀара леладар. Маьждигашкахь вовшах кхетарца, ткъа цу маьждиге бахка йиш йоцуш бисинчара, зударша шайлахь вовшах кхеттина, я шен-шен чохь дина хӀара белхаш кхочушдар, къаьсттина и ламаз кхочушдар. ХӀинца вай дийцинчу кепехь и ламаз зудчо ша шен чохь дан а мегар ду, я шайн доьзалехь вовшах кхетта цхьана чохь бисинчара дан а мегар ду. Ткъа цу ламазан хан дӀа маца йолало, чекх маца йолу аьлча, малх я бутт лаьцна ган ма-гиннехь дӀайолало цуьнан хан, и дӀа ма-хецнехь чекхйолу. Оцу юкъана хьо ца кхиънехь, кхин доькъуш деш а дац иза, я кхин хьалхе дина тӀера даккхалуш а дац иза. Малх лаьтташ дӀайолало цуьнан хан я бутт, дӀа ма-хийццина чекхъели цуьнан хан. Ткъа суннатехь дерг муха ду, кхоччуш дуьззина дерг? Малх я бутт лаца ма-леццина ламаз дӀадехкар, цул тӀаьхьа и дӀахеццалц ламаз дӀадахдар. Масийтта ламаз дац и деш, цхьаъ бен ца до, и цхьаъ дина ваьллачул тӀаьхьа малх я бутт дӀахецаза балахь, юха кхин цхьаъ тӀедеш а дац иза, и цхьаъ ду иза мелла а дахдина деш. И дӀахеццалц, дӀахецна аьлла хаззалц, я дӀахоьцуш йолу хан тахана дуьненан Ӏилманца хууш ма-хиллара, и хан хиллалц и ламаз дахдар. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и ламаз дар дуьйцуш хьадисехь, бисмал деш тӀаьхьара сурат доьшуш, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вахвелира, Бакъарат сурат дешар барамехь, бохура. Цул тӀаьхьа рукуъ дира цо, чӀогӀа веха Ӏийра иза рукуъехь. Иштта шолгӀа бисмал дешна, тӀаьхьара сурат доьшучу хенахь, хӀинца ша дуьххьара дешначул а жима доцо дийшира цо. КхоалгӀачехь кхин а доцу, диъалгӀачехь кхин а доцу. Иштта дара, и бу цуьнан буьззина болу, кхоччуш болу барам. Къуръан каралаьцна тӀера деша а мегар ду иза. Оццул деха дагахь деша нагахь ца хаахь. Ткъа иштта деха ца дахь а, доцца дина и ламаз дар, и тӀех ца далийтар, ца деш, и малх лацар я бутт лацар хьайн нисделча, хьайх и тӀех ца далийтар, иза ду хӀора бусулбан декхар.